Kelong dam pen nangtum pini nangning kephuphe doma. Halabangso a-letter neli than kelo. Amatsi ahokpet alam abangke halabangso a-letter neli apor ateng pen receive dun longle, neliphan batta hini lo bo nangkelo. Apor ateng pen receive dun longde amat, mane address kachetonte ajoine, mane speed post pen asapso kachetonte ajoine ne. Aphi neli labangso a-letter kelong abang late chetlo. Halabangso letter kelong abangke, nelitum lo he, tapi lo chot song response asapso der chet amatsi, Assam Human Rights Commission atum abangke laso case dispose lo. Ta ahokpet abangke, Sumila Ronghangpi aphan karmudet a-case abang along court alongsi dobomlang. Lasi court alongsi dobomlang. Lasi court along alanglitum aphan as per law ateng, si alang hodom ingsai bomlo, labangso Sumila Ronghangpi alamo ke kejut kok lang. Lapen halaso ahut neli Assam Human Rights Commission atum neliphan reply nangkehang ahut neli reply pidun longledet. Lasi non ako neli Assam Human Rights Commission aphan isi alo piji pu kachesik do. Halabangso, neli Assam Human Rights Commission aphan alo pilonglo pulote halabangso alo tame neli, social media mate ilitum, news channel atum aphan an tame neli, paklangpo. Lasi non labangso alo abangke neli, 26 April 2001 Assam Human Rights Commission kipi alo lo. Halabangso a-reply Karbi Lo Charli Asong pen nangtum ning kangsamse pine doma pu nangkele long abang, ilitum asapso reply dun der chet. But a-letter akido kelong abang neli der chet, but reply dun longledet. Amatsi Assam Human Rights Commission nangmathalo, Lo Charli Asong pen labangso case aphuthak thang kan, mane, aning kephuphe avelo bon. Latum satisfy lo bon, lasi dispose. Lasi non neli aphu puthot, labangso Assam Human Rights Commission aphan neli, isi letter lo thuji, non, ke-draft tangte chetlang. Lasi laso alo kong neli kadokave, alam tame social media pen chenglok neli, news channel atum aphan tame neli, lam abang paklang. Lasi ahokpet abangke Sumila Ronghangpi alam ke abangke non court alongsi dobomlang, KSA pen chenglok, Women Justice Forum along, klem abangpi alangli Bullet Beypi tame chepadukpik, alang non kejong tame, West Karbi Anglong along hala Sumila Ronghangpi aphan amen pen kekim a-school along le kahumri dam do, lapen, Women Justice Forum pu alam kelo, labangso akangsai nangji pu asong anke non ta labangso case along muthe, kachirap kachitudun lonang. Muthe lake court alam pidaklo, non ke, court alongsi alam le rolo pulotangte ilitum ke, ning hang alingsi klem reji, ning hang alingsi, sorsa reji, ning hang alingsi, hangtaram reji je, aphan phasi pinangkok ke ilitum pen ke un-edetji, as per law, ateng.